umenifanya nicheke dadio, niende wapi? Kwako nafurahi nashangilia, ewe Yesu unanifanya nicheke dadio, hiyo sababu umenibadilisha, umenitoa chini na kuniweka juu, umenifuta matope na kuniheshimisha, umenifanya nicheke, umenifanya nilinge. Nani alijua nakuja kuwa hivi nilivyo leo? Nani alielewa nafika hapa nilipofika? Asante Yesu kwa kubadilisha historia yangu. Asante Yesu yelele. Watu waliona ubaya kwangu, lakini Yesu uliweka uzuri kwangu. Watu waliona uchafu kwangu, lakini Yesu kanitengeneza. Watu waliona miwa kuzalauliwa, lakini wewe umeniheshimisha. Watu waliona misikitu kwao, lakini wewe umenipandisha thamani. Ona naimba, umenitetea, sababu